Padang, bangké. Ke Banjar Kawan. Petang cai deh, saking Banjar Kawan ngayah mriki. Woi. Merajan para gusti ni. Sing mabekel sesabukan. Eh, ngoyong, ngoyong. Ya kali, ada ngeliat kurin main, jangan rebut. Kita dulu. Woi. Eh, nyenan seken mai cang milu ama. Jeg jani kurin main. Hei, mai seken cang milu ama, lemu beler. Yén ci takut ama magedi cai. Bang Taen. Eh, dong. Ya. Dong, dong, di sini, dong. Main jani. Sira. Jangan nangsel, Budi. Coba jangan gitu. Barengan jak nasib. Barengan. Dia terus, dia terus. Coba ngoyong mulu. Ngoyong mulu. Udah, jangan nambah genap, empat kepak, Jen, gitu kan. Coba. Empat kepak. Nah, barengan jak nasi nih. Rasang menit. Sira! Ada bau ya, ulang gua. Ada terus ya. Wuh, barengan. Lambat. Jalan. Sud. Bang, punya hidup kan bukan lu. Bang Yang. Nggih. Napi malih? Lurus. Munduh kan? Rasang mendik. Nggih. Perbaiki panitian. Tuh, Putra Sakti pun. Nah. Munian ngedum misi matiang kita, Gus. Sing bisa tiang. Nyap nak kerauhan. Mara sisiane jak papat kerauhan. Betul kan, Ci? Kasal mung orang Calonarang pasti rame. Zaman mangkin diolas sampunang ngadang hiburan selain Calonarang. Sing ada mabalik. Pasti itu. Jumah tiang wayang-wayang terkenal di Bali ada ngajak lima mabalik. Sakit ati, yén buat Calonarang pasti rame. Apalagi semeton titiang riki. Banyak terus sakti ring Penataran Agung Serokadan begitu luar biasa. Tepuk tangan untuk semeton tiang sareng sami. Sampun ledang. Apalagi penabuh duek-duek Sanggar Seni Amerta Gangga. Niki saking napi? Seronggo, iya, Pak. Uling Seronggo ya? Oh, Madokan. Oh, ada gumi Madokan. Nggih, makasih, Pak. Oh, cang sing matakon, sing mas. Merkak jelema. Nggih, jakti kasal buat Calonarang pasti rame, apalagi bedik-bedik viral. Cara waktu niki Calonarang viral, wadé tegeh, keren. Sampun tiga, aba kondom, sing ngerti dia. Engkén maksud jelema itu. Makanya apa bedik gaé di Bali, kasal bos soléh pasti énggal terkenal. Berapa bulan yang lalu ada nak orang apa ya bedik ngenah énggal terkenal di Bali contohnya. Timpalin nuut-nuutin. Ada nak mokoh uling daerah Ubud. Biasa orang jauh 3 bulan sing ngenah beritané tah jani. Uling sidan bé nak mokoh ini beragam. Gianyar Bersatu, Gianyar Bersemi, odor-odor di aspal. 3 bulan kan hilang. Bing jani ada nak luh uling Bedaja tu. Yang beli Nyoman bilang nolih uledan basang ya. 3 bulan hilang. Jani bin ada magenep-genep viral. Ada badé, keren. Badé seken tékol, ada sing ngerti dia. Apa kadén makada nak gumi ni gumi soléh, ngortang léak, léak semakin maju. Liu nak orang undang léak, tapi sing taén dingeh tiang léaké masaut. Peta kan, Ji? Jadi, tukang undang semakin hebat, léak, léak, tapi léaké sing taén masaut engkén, sing taén. Lor ni ada wénten tongos duel lor. Aman, aman. Mula kénten. Nggih. Tapi tiang sing taén héran apa ni, karena jumah tiang di Bali nernak nak buduh. Oh, biasa. Ah, tuh. Cak sang jinyep. Bang, ada jak motor aja lakon Petruk. Kok kan Petruk? Ah, aduh, ada Petruk. Nggih. Gamelan, gamelan. Bagus. Amerta Gangga, gamelan. Sugra tuh. Benang klung. Nggih. Sekenang. Oh, bin isin. Jangan suling sedih. Ragu-ragu. Ini mara tabuh sedih sajan. Tabuh dong, penabuh duag-duag, penabuh sedih-sedih, penabuh semangat-semangat. Tuh adanya tabuh badé tékol ini beberapa kantor di Bangli. Soalnya betul bisa. Udah melihang mik, mik buluung. Hidup, ada pergina bawah. Pak, sound system, mik nih Petruk mati. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Mik, boleh, Bu? Mik, bangko. Oh, pangenah kan magaé tuni kan tanah. Aduh, aduh. Ih, galak. Apa resep minyak mokoh kan? Terus, terus. Oh, hidup. Ais, tepen badé tuni di Bangli. Iya, banyak kawannya tiang telepon. "Wih, jone blau, wih, bapak neken badé, nah." Tengah 4 muka FB, lung badé. Kena sautnya nama, bro, kan. Ujing, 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 plok. Nying ngelungang. Oh, sing tawang. Wih, sing tawang, adi cang orang. Men kan ci milu neken. Apa cang neken? Ani ulung di jero. Beli didur, aduh ulung beli beten. Apa nak beten, cang nak beten. Ngoyong ani ulung kan didur. Men? Ani ulung atau nyen. Oh, sang yang kabel, kenapa cang? Beli tawang adi cang orang. Men mau mara ada tabuh sesuai dengan batis, nyigelang ibuné ujang bengong. Apa to? Ané mara to. Hah? Jelas tabuh pengabénan, tabuh bangké. Tuh. Timpal cangé konyang né. Timpal cangé? Mara cang pesu. Ih? Angklung to. Men? Calonarangé sing misi bangké. Mbok tahu aja mulu sing misi bangké. Wah. Ini ngomong gitu, ini ngomong gitu. Timpal cangé konyang ini, Bang. Apa timpal cai itu dong, gitu, nak yang matimpal sing ajak penabuh. Ya, banyak magamel itu pelih né, magamel. Magamel sing ada pelih, ha? Men? Baik cang pesu ada ngelek angklung gamelan. Wis, iya nak magamel angklung ujang si pesu. Pelih cang pesu. Biasa ibuné kéto nah. Mara calonarang sing misi bangké, cang ngomong bangké. Aji lakon si Aji doang. Ngundang bangké. Ke Banjar Kawan. Petan cai deh. Meseka ajak penabuh. Sing, sing takut. Apa nada bangké kéngkén? Undang, liaké mu. Aduh, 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 mesti gitu, Dok, Dok. Aduh, mesti gitu, bu lemah né. Cang sing nawang lemah, jangan liak sing nawang lemah peteng, asal bu undang pasti teka. Oi. Ya kali. Ijo. Liak selokadan, abuan, kajuanan. Aduh. Apa, Ben? Apa undang kajuanan to? Ada dini. Oh. Ngundung. Wih. Aliak. Solo, liak salo né. Bu pelih misi nengki. Liak salo, liak kolo. Liak salo. Ah. Lokadan, abuan. Wih. Bahkan kadang kalau liak angkling undang, onyang mai ketok tempel. Ngang. Ampura, pemedek sareng sami. Tiang saking Banjar Kawan ngayah mriki. Wih. Kemerajan para gusti ni. Sing mau bakal sesabukan. Ngoyong, ya. Ya kali. Hah? Alih, boleh maimu. Ui. Lekek ditu ngomong. Yang bisa ada ngeliat orang main, jangan rebut ipet lu. Ui. Nyenan seken mai cang milu amau. Yang jani orang main. Hei, mai seken cang milu amau nemu peler. Yang ci takut amau menggede cai. Bang Taeng. Dong, ya. Dong, dong, misi kéto. Tumben jani. Dong. Mesaka cai ngajak sing penabuh. Sing nggak mesaka, do misi undang liak, itu biasa-biasa, kan. Biasa, kan. Ya, mula biasa dong, ambelang angklung. Oh, gara-gara angklung tuh sih. Nah, coba, abang. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Dia udah gambaran itu pasti galak, kan. Pasti miyagan keserokadan. Iya, mumpung undang, dia seken, seken, ayo undang. Boleh cang, cang, Lé, pun cang mara. Oh, adi bisa wanén sing undang éngkén undang enak sing misi bangké. Sing misi bangké? Men, nyanan mai liak seken cang milu amah. Tuh, mara liak kepupungan ada nih, tuh. Ya, mula ada sing cang Bangli ngundang liak. Nih, gitu. Liak serokadan, liak anu cek undang abuan onyang undang cang. Wih. Mai jani. Wih, adi harus jadi. Di rame nih cang bani ngundang. Oh, nyap son ngigel? Sing legaé. Awak nu demen idup. Weh, petang-tang jeni, weh, ci. Weh, ini timpal cang. Sing né belum timpal cang. Dua, dua makan malam. Awak mulai Bangli dok ya. Tuh nah, ya. Wih, mulai Bangli dah, kan? Mara matimpal janji cang harus setia kawan, janji sing kéto. Nek penabuh mulai timpal cang konyang. Bener setia kawan. Maksudnya? Penabuh ajak. Ih? Ané ajak ngigel kéngkén. Nyén kencang aja. Nah, Anda harus bisa berpikir karena Anda dengan saya. Bagaimana penampilan kita? Petruk dengan Blau. So, iya sekata yén cang. Kena pemikiran cangé. Yén cing ngigel kemu mai, lén penabuhné. Apa kebelanin? Yén cang sing jelék cai, jelék cang, seiya sekata. Tuh, cang bani milani nyama. Oh, ané kéto mana? Setia kawan, kéngkén cai cang kéto. Oh, setia kawan tuh kéngkén timpalé bareng kéto. Bareng. Oh, ci setia kawan. Benar. Buktikan orang tua berbicara. Muluk-muluk ci 100% bog-bog cang bani muktiang di ajeng semeton titiang di Serokadan. Petruk sing setia kawan. Bani cang muktiang. Men? Ngomong nah. Mula sing setia kawan. Awak pergi no mara lekad dong endah. Mara lekad enggak? Yang orang ci sing setia kawan. Ih? Mula kenyataan, timpalé, timpalé demen, raga milu demen. Bareng. Iya, sing ada unduk, Petruk jelas bogbog. Buktiné? Iya, Dolar mati, cang ujang idup nu. Mati milu. Dolar demen, ci milu demen, oke. Dolar mati, mati milu. Lu mara setia kawan. Cang ujang idup nu. Dua ki. Belum jelas. Tumbén pergina wayahé matiang. Cang sing madaya kemu aban cai. Itu ada nasi kotak bin dua cang lah. Beda? Tu amah. Dua cang kéné anget iki lah. Setia kawan Dolar mati, cang bareng mati. Ngomong nem lajah nak kéto, orang kéto. Mara mati timpalé cang bareng mati. Yan suba pangenah di Sang Widi. Mati jeg pragat. Nani mati ya cang bareng, mati cangé kéngkén, kagantung ibané. Pelih, bener ngomong itu. Nyén nawang ci nyak mati kan angklung bo latihan. Angklung bo latihan. Badé nu ada, walaupun tékol kan sing masalah. Tuh langsung angklung tadi gitu, maksud cang tuh nak memedih-medih gitu. Iya gitu, nak kéngkén ya. Gumi cara jani nak mula gitu. Bener, Bo. Sing kena ban. Bin guminé liang, bin grubug, bin liang, bin grubug. Grubug ajak liang tuh nak sing dadi palasan. Patuh cara raga cang ajak ci manyama. Kéngkén. Ci kelihan cang cenikan. Jelé melah, eh? Bejelé melah manyama. Kéngkén. Nya ajak cang majogjag siapa cai jak dua manyama. Gitu. Oh, iya, gitu, dong, tuh nak. Jadi gini, mapan guminé grubug. Sing kena ban apa. Yadnya bo majalan segedé-gedéné aduh. Nyomia buta kala segedé-gedéné suba, tapi tetep guminé kondén ngidang pulih cara pidan. Apa minab makada? Tuh ada jalan pikiran bareng-bareng. Nah. Mata nengeng. Men, apa tawar? Oke. Benar. Ya nuduh ang né, nuduh ang to bukti sing ada. Nah, masalah di mana? Saja. Bo cang cang bani ngundang itu nyem kada gua gini. Dija ci ajak cang oyong nih tadi. Nih. Cang sing mana adun utul ini satu mah lo. Di lo ngamah arak kan ini satu ini satu. Cang ngajak ci ngaturang ayah. Adi cekedek ngakak. Keluar. Di jagat Gunung Kawi. Nah, tuh. Gunung Kawi. Gunung Kawi. Udah waktu sekan nih, waktu sekan. Nih, nguluk-nguluk cai. Si lema beler cai tuh, nguluk-nguluk Calonarang nih, lema beler. Calonarang. Mungkin. Gunung Kawi. Men? Awak di Serokadan ngeleknya ke Gunung Kawi. Wah. Cai ngajak cang anu dini di Jabo Pura Merajan Pragusti, mara beneh. Tampaksiring, mara Gunung Kawi, mara. Di satwa nih, di satwa nih. Ada kan buat Calonarang sih lema. Sutradarané ngakak nih, cang sing urip apa? Di Gunung Kawi ada kan buat Calonarang, Calonarang itu artinya acting bahwa suatu pementasan, ada bangké-bangkéan, ada badé-badéan, ada banjar-banjaran, ada panjak-panjakan, ada patih-patihan. Onyang tuh nak acting. Ada Petruk-Petrukan. Asing ci Petruk sekan ci. Ungut ci Petruk-Petrukan. Dong, ini dalam cai orang gitu. Gini, gini. Apa makada gedénang bayuné? Sebenarnya ci ngomong kita jajang udah cocok, gedénang bayuné. Mara tawang apa nih sekan makada? Cara di Calonarangé ada madan majaga-jaga. Majaga-jaga itu artinya. Nunas ica, Hah? Lo ketuang aja bané. Oh, gitu. Nunas ica kéné sekaloné. Carané nunas ica kéngkén. Dari cai kéngkén pantes nih. Ya, sebenarnya nak muspa té kan liu. Jani ada mantra. Benar, ujaran sang pemangku, Coba. Alam Blok. Nah. Cai madok malu. Nah. Nah, ci, ci, ci. Engké nih. Oh, nana. Ada apa tawang nyén kada makada. Saja udah paling dekat. Harus. Wah, inggih Ratu Wayan Koster Cokaca. Adi cijeng nyelebet gitu. Itu ada mantra ke gitu. Adi mantra gubernur, wakil gubernur, buat abit. Kena nunas ica nyén ajak, sing para penguasa jagat ajak. Nih, sekarang, nih, sekarang. Inggih Ratu Wayan Koster Cokaca Jaya Negara. Jaya Prasta Ngatambo. Agus Suratnyana, Wirta, Yanyar Suwarta, Mahayastra, Suwirta. Ija ada mantra gubernur. Sing ada, hah? Ija ada mantra suruh gubernur bupati itu maksud ciné engkén. Main cari ciplé dong. Dona kemu lakono. Apa tujuan ciné nganggon mantra gitu? Menjeng ngisi gubi. Oh. Oh, murdaning jagat. Murdaning jagat, oke. Itu bareng berajak nyén, Bén. Oh, artinya bersinergi antara murdaning jagat dengan rakyat bawah. Benar. Aja itu nih paling penting. Bén cai. Oh, jadi kéné, hah? Bén bong ada raga aci kén Ida Sang Sesuunan. Oh. Pasti tepuk apa né makada, tapi gedénan bayuné. Tuh makada. Mang gedénan. Nah, tuh mara jani matiang lampuné. Suci dulu, eh. Ci nyah ajak cang gitu, luar biasa gitu. Matiang jani lampuné. Ningalin pesu dulu, eh. Doré, oh, men yo matakon mara cang jaga kéné. Beli, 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 urin-urin tiang, nggih, kéné cang urin cang jani. Oke, tuh. Men, matiang lampuné apa? Banyak serem tuh dulu. Lucu matiang nyala cang mau nyala. Eh, cai cang aji wani. Ci baru menang liak, jadi celuluk takutin. Bener, cai cang matiang lampunya ngawak. Ini agak celikang beli gitu. Engkén sing pesu celuluk, eh, pesu lah. Oh, ai banyak serem ya. Tambahan. Kejarang lima nih. Oh, ngajak ke Bang Suting, waduh, celuluk. Nah, ini top. Oh, kan serem celuluk, oh, kuangan cek apa? Oh. Siap. Nah. Cek celuluk matapel, hah? Gelur-gelur. Nah, cai jani ngéngké patut nih. Nah, cai lah, dia takonin. Kesiapin, eh, pangnyaknya, kesiapin sengaknya, bin, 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 galaang, galaang. Nah, tuh, Bu. Dari Selasa latihannya, iya, terus. Wah, gitu coba. Iya, gitu ya. Ah, masigis, kuang keras. Sing angon, sing angon mic, akhirnya apa tuh orang tuh? Wit lu. Oh. Dia baru keras. Apa? Cang sing ngerti. Apa? Iya, mah kemelang Pedro, tapi bungutnya ngap udah sing ngerti. Bukan ya, bukaan Pedro banyak gitu. Kerasa menit coba, yuk. Satu, dua, tiga. Pedro. Ah, sautin aja dulu, kata. Benar, di cang tawang adan cang. Nyén sing cang sing kenal jak yo né. Cai baru ngundang liak, main pang ama jadi Pedro, tawang aja né beliak itu kok. Uliak. Bé uli. Kau. Bé betah. Orang ibu né. Apa pat ini serokadan? Apa lijo? Bang, lu makan. Nong, kajuanan. Abuan. Terus tuh kan orang lemah. Menanya buak orang cang. Lecek kan itu. Ini lu berpikir ya, piye kalau sama. Cek orang jadi. Hah? Oh, si Sarene, anu nih, anu dagang don biu batu. Aduh, dagang. Lemah bener. Eh, bu pelih mesti nengké. Nengké kan? Sisiané I Dayu Datu. Oh, kadén cang sisiané don biu batu. Oh, né sisiané Dayu Datu. Nak ngudiang kenehé cang né jak dua nak parekan dini di jagat Gunung Kawi. Nak ngudiang kenehé mai teka ada bisa ngaduk-ngaduk ini. Nak éngkén kenehé. Wong sing ada lén bakal ngaé wug dini di jagat Gunung Kawi. Bakal ngaé wug. Oh, misi vibra kedékné, misi vibra. Main malu. Ngomong. Sekenang kedék Bang Gala. Kar ngaé wug di jagat Gunung Kawi. Wong sing ada lén bakal ngaé wug dini di jagat Gunung Kawi. Kedék bedak gitu. Sekenang, wah, begitu kedék. Wah, bener sih, Bro. Aduh, keras-keras gitu lu. Digesang bedé. Sing bilang kéné nih, tepak apa-apa nih. Awak nih, men? Amun tuh tebel penganggo nih. Men? Jak balok anggo sing éngkén. Batis sing misi apa? Hah? Jadi jeneng ana, cedok letakin. Aduh, aduh bisa. Dia bisa nengkleng, mulai akhir mulai ini. Sing ngidang, apa yang getong cik kerasang sing ngidang. Hah? Celuluk akon kaos kaki, basukin kena. Ah. Men. Kén kaos kaki. Bentuk apa tuh? Luk, luk, luk. Belok, luk. Woi, celuluk. Ah, luk. Becek aja makan. Ah, sing kaos kaki, nak mulu kulitnya selem. Cai ngai-ngai, cai kadang cang kaos kaki. Sing kadang cang batu. Itu pas masih tokeng orang kan. Sing apa? Mainang, mainang, mainang. Mainang, mainang. Oh, yes. siap. Ngomong lah. Ah, kurang keras. Ulang, ulang. Woi, keras. Woi. Wong kal ngaé wug dini di jagat Gunung Kawi. Beda orang. Main apa? Hei, nak raga nyah di ujang itu nyah. Eh, celuluk bangsat sih, boy. Sajan ujang iya ngadrek gini. Bener celuluknya getap ini. Ah, nyén lah nih, nyén adané. Adané nyén. Adan Ngong, sing ada lén Ngong madan Déwi. Déwi kono ada. Oh, Déwi. Mesti gedé Déwi. Eh, apa geginané Wayu? Geginané Wayu. Geginan tiang wai-wai. Geginan tiang wai-wai tuah. Pedagang di peken. Ini orang medagang di jalan raya, motor nih. Mula medagang di peken. Nah, kalau bisa Déwi, kéné, alih apa lah nih? Alih penglelanté apa kéngkén? Wantah ngalih penglelanté. Sing benang bunga celuluk. Kuang menek apa lagi senang. Ada jagut ini ngoyong. Nih, no, ini kan gini, no, ini kan kuang benang. Aduh, cek mata lagi jelek cai ini. Daripada tuyul nih, Dik. Cek mata lagi jelek cai ini. Eh, kadang dia nak ngomong kacamata kadang situ. Nah, lu, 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 sing kéngkén celaka matanya lu. Tidak mang matanya besik. Eh, lu mau bangsat, eh, mata anaknya jelek. Mekelusan jak ngotong ngangang. Eh, kéné, kéné, Wi, nami. Babe Wi. Mé, lu, mai. Mé. Ngelik, ngelekek, ditu, ngelik. Jani kéné, yén mula sisian I Dayu Datu. Nah. Ocol bena didian mai. Aku udah ngelah timpal. Nah. Udah bena sisian I Dayu Datu. Yén sing ngidang ajakin timpal, mun abéné jani kaokin, guruné jani kaokin. Siwané orang mai. Ah, itu paling bener. Nah, mungkin bisa nih. Nah, langsung mulai. Orang masih ngubah lagi. Bahaya. Bahaya nih. Bahaya. Bahaya nih. Yén dia sampai ngelapor teka jani guruné Dayu Datu raga amalnya apa senawang? Engkén sih. Adi beci badeng kori. Badeng kori engkén. Dani Gusti Patih. Oh, angon kena. Danu penakin. Tabang wijang adokang, bocol, beno. Cocok. Yén jani raga sing nangkilin, bangka raga ya tuh. Bener, raga kang undang, ne jam tunan terus sekéngkén. Ah, tuh. Ayo, Ratu, mamitang lugra titiang, Ratu. Ratu pinaka tabeng wijang niki ring jagat Gunung Kawi titiang parekan sareng kekalih sampun siaga riki ring natar duwene Ratu. Durus, durus medal Ratu. Saksana. Lén.